Oh, Abiti, ndakumbukiradi. Janizo Hatiliki. Mumandiwuza dzulo usiku kuti tikamapita next week ku nyanja tizapite ndi sister wanu. Eya. Sister wanu wake uti? Ajini. Nda? Jini. Oh, Jini. Ah, okay. Ah, palibe vuto, titha kuzapita naye. Sikomo kwejinji. Chabeno tingowonjezera pa bajeti paja. Inu zoti muzikamwa ndazidziwa, ine zoti ndizikamwa ndazidziwa, nde Jini azikamwa chani kuti tingoyikiratu pa bajeti paja? Asikamwa jini. Azikamwa cha? Jini, amakonda zipiliti ya jini. Oh, Jini. Ah, okay. Ah, oh, kodi amamwa mowa? Kwa bazi ajini to amakonda jini. Ah, palibe vuto, ndeti tiyika pa bajeti yathu. Komanso sinangapopita ngati family imodzi eti titha kupanga zoti tizavale zofanana. Nde ka makabudula aja, tiyambe makabudula. Mukuona bwa tizavale makabudula otani? Osoketsa, ansalu, oluka kapena? Tisafale majini. Eh? Tisafale majoti amajini. Oh, majini. Okay, majinsi. Okay. Ayi, palibe vuto. Ndeti tiyang'ana tonse makabudula amajinsiwo, palibe vuto. Okay, Atiliki. Sure. Ndipo tibe kumene kuti kunyanja umafunikabe kudziwa zoti mavuto a munthu ndi ndikutali kumene kuja kumadzi. Ino matenda amene amakuvutani ndi madziwo, ine matenda amene amandivuta ndi madziwo. Mwina ndingodziwa Jini ali ndi vuto lina lililonse kuti tikamapita ndizikhala ndikudziwa. Amagwa majini. Amata? Ajini, amagwa majini. Oh, amagwa majinsi. Okay, wow, okay. I ndi amamwamowa koma munthu oti amagwa majini. Imagine. Eh? Imagine. Kodi Atiliki, ndikakuyangani vunzo lanu mukumangovunza bwanji, mumakala simunamfe kapena sachipongwe? Tsopanonso chipongwe cha mtundu wanji, Abiti? Muzakani Atiliki, inuyo mukusiwa chimene mukupanga, ende mavunzo onse mukundivuza akungotera jini, cholinga chanu ndisikamba chocho, inu muzindizeka pamenepo. Sichocho, Abiti. Kaya sanu simenezo, kaya mukupanga sachipongwe, kaya mukuvuna kumandizeka sanu. Bwino yake munandivunda nokha, munandivuzira nokha, ende mmasiwa ndine wachiyawo, ndemukala naso simene sisi. Sinazikonda.